The Heartbeat of Christmas. Mangrugitay ita ti baro nga series nga napauluan ti The Heartbeat of Christmas. Ti Ilocano naket pitik ti puso ti Paskwa. When God uses ordinary people, ti Ilocano na nung usaren ni Apo Dios ti ordinaryo wenno gagangay a tao. Daytoy ti paulo ti mensahe ni Pastor Mark Awaaw ti Jesus Reigns Ministries Hawaii nga inyulog ko ti Ilocano itang aldaw. The Heartbeat of Christmas. Naimbag nga oras yo amin kakabsat para kadigiti kaaduan nga tattao. Padpadaanan da ti December 25 apan nakaselebrar ti Christmas. Makitam ta news di Pilipinas nga dapay kakuykuyog na nga countdown 16, 15, 14, 13 days laengen kung kunada Christmas ton. Naisentro ngamin ti petsa nga December 25 ti Christmas para kadakwada. Ngem nga minayang tiramrambakan tayo ti Christmas, ket ti idadateng ti Mesiyas amang isalakan, ken ti pannakayanak na akas maysa nga maladaga. Kada tayo a Kristiyano, ti pamati tayo ket ni Apo Jesus, addan nga agnanaed kada tayo. Iso nga ti selebrasyon tayo ti Christmas, ket ni Apo Jesus tinakaiturungan na, ken ti relasyon tayo ken kuana. Agyamyaman tayo ken nagdaydayaw tayo ken kuana ti inaldaw-aldaw. Iso nga ti kaarig ket ag Christmas tayo ti kadaldaw ti sibubukel atawen. Amen. Ordinaryo nga tattao. Dito man ti mangiladawan kadigiti tattao idi panawen ni Apo Jesus. Awan ti makitam nga nakaidumdumaan wenno na isang sangayan kadigiti ordinaryo a tao. Agpapada nga gagangay ti kita ti ordinaryo nga tao idi agraman pay ita. Mano kada kayo ti mamati nga ordinaryo kalaeng nga tao? Patsem kad nga ta nga mausar na ka ni Apo Dios no awan met ti na isang sangayan nga laing wenno abilidad mo. Adalan tayo man ti sarsaritayan ti teksto tayo tapno maawatan tayo no kasano ti panangusar ni Apo Dios kadigiti ordinaryo nga tao. Amirisan tayo ti karakter da tapno tuladen tayo digiti mabalin nga mayaplikar tayo ti biag tayo. Manipod jay San Lucas, Kapitulo 2, versikulo 1, aging ganat 5. May panggep kada Josef ken Maria detoy. Kunana, kadagiding aldaw impaulog ni Emperador Augusto ti bilang amailista ti amin nga umili ti imperyo ti Roma. Daytoy ti umuna a census a naaramid idi madama a gobernador ni Quirinio ijay Syria. Iti kasta napan ti tunggal maysa ti ili na tapno agpailistada. Agsipod ta nagtaod ni Josef ti kapututan ni David. Pimanaw iti ili a Nazaret jay Galilea ket napan ti ili ti Bethlehem jay Judea. Ijay Bethlehem tinakayanakan ni Ari David. Kadwa ni Jose ni Maria ana itulag nga asawaen na ti panagdalyasat na. Masikog idi ni Maria. Inyanak na ti inauna nga anak na lalaki ket binungon na ti lampin sana impaidda ti kulluong taawan pagyanan da idi apagdagusan. Da Josep ken Maria ti sarsaritayan dato nga bersikulo kakabsat iso nga nangalak ti clip art jay Children's Sunday School tapno ay the idea yo nga isudat sarsaritaen tayo. Anya ti maadal tayo nga karakter nga maadaw tayo
kadetoy nga pakasaritaan da. Amo tayo nga ni Josep ket ordinaryo nga karpintero. Masarakan detoy nga impormasyon jay San Mateo kapitulo 13:55 ken sabsabali payapaset ti ebanghelyo kas San Marcos 6:3 ken naduma-duma pay. Maatal tayo nga ni Josep ket nupay saan nga baknang. Nabalor ken kuana ti dayaw. Integrity ti Ingles. Kuna deti bersikulo nga kadwana ni Maria nga naitulag nga asawa en nangem masikugen idinto ta dinapay sinagsagid tatiam muna ket birhen pay laeng ni Maria. So nga makita yo jay drawing nga sapsapuyuten ni Maria di buksit na. Pinanggap ni Josep ti agbabawi nga agatras kuma. Gapo ta ti maysa nga lalaki ket dakkel apan nakaibabain ken kuana detoy. Ngem ti sabali nga paset ti ebanghelyo kunana nga nagparang ti anghel nga nangilawlawag ken ni Josep ti papel ni Maria ti dakkel nga pakasaritaan ti pannakaisalakan ti sangalubungan gapo ta isu ti mangyanak ti Mesias nga anak ti Dios. Isu nga nagtulnog ni Josep. Inawat na ni Maria nga ti kaibatugan na dayjay ket nga pananganugot na ket when ken yes para ken Apo Dios. When ken yes tinapalaos nga panagayat na ken Maria. Nagtalek ken Apo Dios uray no anya nga chismis ti pataod dayjay nga napasamak. Ket kadagitoy apanawen pagkakatawaan ti lalaki pay laeng nga mangasawa ti babae nga nagsikog nga saan na nga putot uray lan sinagid ti sabali nga saan na nasikog. Kayem no sika ni Josep kadagitoy apanawen kabaelam nga ta ti maibabain tapno agtulnog ka ken Apo Dios. Wenno uray la ta kinakristiyano mon ti pagngarigan. No adda ka ti party ket paggaangawan dagiti aggiinom nga gayem mo ti agpre-praise the Lord wenno agalleluya alleluya ti sangwanam mamentener mo nga ta nga itakder ket di mo ibain wenno tallikodam nga kristiyano ka ti sangwanan da. Ket intayo met ken ni Maria. Anya ti maadal tayo ti karakter ni Maria ditoy. Nabasa tayo ti direkta nga pakaseknan ni Maria ken daduma pay ket masarakan maminsa nga 10 ket 2 ti ebanghelyo ni San Lucas namin 5 ken San Mateo sagpaminsanda jay libro ni San Juan ken San Marcos ken aramid. Ket daytoy ti panangistorya ni San Lucas may panggep ken ni Maria. Balasitang ni Maria, ti maysa basit nga ili. Ordinaryo nga tao ni Maria, anak ti Mannalon, nalabit awan adal na. Kadigidi nga panawen awan unay ti pakaibilbilangan ti babae nang nangruna tay teenager pay lang. Naitani nga makiasawa ken ni Joseph. Ngem masikog nga kargana ti Mesias nga nainaw babaen ti Espiritu Santo. Ordinaryo nga tao ni Maria nga misu ti pinili ni Apo Dios. Dakkel a responsibilidad ti naipabaklay ken kuana. Ngem naibturan na tinachismis ti misteryoso nga panagsikog na. Ket nalablabit nga ta nga nadagdagsen dayjay nga chismis ngem ti pisikal nga panagibtur na nga nagsikog. Ken jay panagbiyahe na nga masikog nga simurot ken ni Josep tapno mapandag pay rehistro jay Bethlehem. Amuyo ko di nga 70 nga milya ti distansya ti pinagnada nga nakasakay ni Maria ti donkey wenno asno. Dayjay 70 nga milya ket detay straight pay. Tay kunada nga tayab ti walk. Ngem dayjay kinapudno na ket agsigsa-sigsag jay kalsada.
Isu nga abutan na siguro ti upat nga aldaw ti biyahe nga gagangay ket gaputa mabunggi ken adut managdakdak sa masapul a lisyanda iti dalan nalabit nga inabot da ti 7 aging ganat sa nga pulong aldaw. Sa timanen panaganak na. First delivery pa met kenawan met pa midwife kadigiti nga panawen santo payla ang kulluong yan ti ubong dagiti taraken nga animal ti naganakan na. Pamati kinatulnog kenapo Dios na isang sangayan a panagibtur ken kinatured ti sumagmamanulaeng kadigiti adu nga maadal tayo ti karakter ni Maria. Kati Jemet San Lucas ti dayta apaset ti pagilian kunana di kapitulo 2 versikulo 8 hanggang 13. Ti dayta apaset ti pagilian adda sumagmamano nga agpaspastor nga adda idi ti away nga agbambantay kadagiti karnero dati rabii. Nagparang kadakwada ti maysang anghel ti Apo ket sinilnagan ida ti dayag ti Apo. Dagitoy nga agpaspastor ket may bilang da nga saan laeng nga ordinaryo nga tattao nabababada pa ita nanumuunay ti pakayarigan ti pastor wenno agpaspastor idi nga panawen. And then ituloy ti San Lucas napalalo ti butengda ngem kinuna ti anghel kadakwada dikay agbuteng addak ditoy amang yeg kada kayo tinaimbag adamag apakaragsakan yo wen da kayo amin at tao itangal daw ditoy ili ni David na ipasngay ti mangisalakan kada tayo ni Kristo nga Apo ket daytoy ti pagilasinan niyo ti lampin ken nakaida ti kulluong. So daytoy ti ladawan nga naalak dagiti agpaspastor iti linawlaw da ti maladaga nga Jesus. Dagitoy nanumong agpaspastor kakabsat tinapili ni Apo Dios nga mangsaksi tinaindaklan a milagro nangeganda ti musika ti langit nga inyeg ti anghel ken nagbalinda nga imuna nga simmarabo ti pannakaipasngay ti Mesías nga mangisalakan ti sangalubungan ti ari dagiti ari nga saan napulos na imatangan dagiti amin nga mararem nga papadi ijay Jerusalem kadagidi nga panawen. Ordinaryo nga tattao. Pinili ni Apo Dios nga mangsaksi ti extraordinaryo wenno datdatlag nga pasama. Jay San Lucas kapitulo 2 pangatindugan detoy versikulo 25 hanggang 31 adda pay nayon na jay 38 ng pagkaykaysaan talangan. Ti dayta tiyempo dalakay nga agnangan Simeon agnana idi jay Jerusalem naimbag ken managbuteng ti Dios ken padpadaanan na ti pannakaisalakan ti Israel. Adda kenkuana ti Espiritu Santo katimpalting kenkuana ti Espiritu Santo adin tumatay agingga ti makita na ti Kristo nga engkari ti Apo. Ket babaen ti panangidalan ti Espiritu simbrek ni Simeon ti templo. Idi impan dagiti naganak ti ubing nga Jesus jay templo tapno aramiden da kenkuana ti ibilin ti linteg sinakroy ni Simeon ti ubing ket nagyamyaman kanapo Dios kinunana ita tanatungpalen ti karim o Apo palubusa mo na pumusay asitatal natoy adipen mo tanakita kon kadagiti bukod ko amata ti panangisalakan mo nga insaganam ti imatang dagiti amin nga tao. So deti tinaala kaladawan mangirepresentar ka ni Simeon. Deto'y ketyan anunsyo na nga dimtengen ti mangisalakan ti lubong ket ni Simeon dayjay tinagbalin nga the only reason nga nagtalinay da si bibiyag ket urayin na deta nga panawen tapno mabendisyonan na deta nga okasyon.
Dito'y kakabsat ket sa bali laeng nga pakasaritaan ti dua nga ordinaryo nga tao. Da Simeon ken Ana, mabasa maipanggap kan ni Ana, jay versikulo 31. Agpadpada nga nataetengan, nga saan nga may ibilbilang ti sosyedad kadigidi nga panawen. Nga ngani on makasirpat wenno makadildilaw kadakwada. Mabalin nga tay elderly kadigidi nga panawen ket matay latan yan jaw nagjay balay na nga santula madiskubre nga tan kalpasan sumagmamano nga aldaw. Ngem ti Espiritu Santo ket nabigbig na ida nga nakaipeksaan da ti profesya may panggep ti ubing nga Jesus. Di San Mateo 2 kapitulo 1 Kapitulo 2, versikulo 1 aging gana 3, kunana dagitoy. Nayanak ni Jesus ti Ilia Bethlehem, ijay Judea, idi ni Herodes ti agdama nga ari. Saan anabayag kalpasan ti pannakayanak na, adda mamasiri balalaki nga tagadaya, anapan jay Jerusalem. Sa dinno aya tiyan ti ubi nga nayanak nga ari dagiti Hudyo sinalsaludsod da. Nakita mi ti bitwenda ang nagparang ijay daya katimay kami agdaydayaw ken kuana. Naggapu ti adayo nga lugar dagiti tallo nga mago ti pangawag kadakwada. Naglasat da ti adu nga delikado nga lugar gapu ti kaadu dagiti managdakdakes nga malabsan da. Nagbalin nga ti bitwen laeng ti nangiturturong kadakwada. Dagitoy kakabsat, dagitoy ti inlista ni Pastor Mark nga lista dagiti ordinaryo nga tattao. Ket nangarami dak ti kastoy tapno adda nga mawatan tayo. Dagiti ordinaryo nga tao ket maadal tayo ditoy no kasano ti panangusar ni Apo Dios kadigitoy gagangay a tao para ti panggep na nga aramiden. Kadetoy ken sa bali pa yapaset ti Biblia. Maobserbar tayo nga dagiti nanumo ken ordinaryo nga tao ti usaren ni Apo Dios. Saan nga dagiti nalatak wenno man nakabalin nga tattao. Tani ngamin Apo Dios ket tikit kitain na ket jay puso. Kuna jay umuna nga Korinto Kapitulo 1, 28-29. When pinili na dagiti mauy-uyaw, dagiti may rurumen, dagiti may kuskuspil dito'y lubong, tapno dadaelen na dagiti banag nga ibilang ti lubong anasken. Kayat asa uwen deto'y nga awan ti makapagpasindayag ti matang ti Diyos. Mayari wenno may bilang mo kadita bagim nga ordinaryo wenno nano mo. Ipakita na detoy nga mabalin na ka nga usaren ni Apo Dios para ti pakaidaydayawan na. Detoy istorya da Josep ken Maria da dagiti agpaspastor da Simeon ken ni Ana dagiti mago. Kayat na nga sa wenno na usar ni Apo Dios ida, mabalin kamet kabsat nga usaren ni Apo Dios. Ket masansan nga masasao nga dagiti ordinaryo nga tao ti usaren ni Apo Dios nga agaramid kadagiti naisang sangayan. Gaputono dagiti ordinaryo nga dinakabaalan nga aramiden dagitoy ket makaramid dati naisang sangayan. Amin nga panagdaydayaw ken panagrukbab ket maiturong ken ni Apo Dios. Denggen tayo mattikunana ta Biblia maipanggep kadagiti napalangguad ken dagiti nalalaing ken man nakabalin nga tattao. Kunana ije taga Korinto 1 versikulo 27. Tainranta pinili ti Dios dagiti minamaag ti panagkuna ti lubong. Tapno ibabain na dagiti masirib. Ket pinili na dagiti nakapsut ti panagkuna ti lubong, tapno ibabain na dagiti man nakabalin. Apay unay akinapudno deto yan po nga naladaw tayo na sursuro. Imagine kakabsat, tay mga laplayan ni San Pedro,
Nagtakder ti sangwanan ti rinibribo nga tattao, daytoy nga mangalap nga ikanlaeng iti nakasangsango na kaniket nga nalabit na lang sipay. Ing kasabana ti ebanghelyo ket 3,000 ti naisalakan kadetang aldaw ti maysa laeng nga sermon. Naisang sangayan nga naaramid babaen ti Espiritu Santo dayjay inaramid ni San Pedro. Ngem no kumano daytoy Bible scholar, daytoy mabigbig nga theologian, ta eksperyensyado nga orador, kumpleto ti technical support ken sound effects ken amin nga nakaskas daaw, nga isut nagsermon ket addamet dagiti nangawat ti Apo. Nalabit nga sumrek ti panunot na nga rebbeng na nga isut madaydayaw, wenno may ragpi na madaydayaw, gaputan nagpaiduma ti kinalaing na. Napateg deta nga leksyon, kada tayo amin kakabsat ng runa kanya. At may isa nalatak, ta Biblia, nga isu ti numabalin ket sursurutek no masurutak kuma. Detoy nga inusar ni Apo Dios numalagipyo di panagis istoryak kada kayo ket malalaki nalatak man nakabalin ken nadangkok nga mang hanhanting kadigiti Kristiyano kadi idi panawen na ket tinagan na ket Saulo Romano detoy. Ngem pinagbulsek ni Apo Dios ngay muna sa dati maod nga sakit na nga di maagasan. Tapno mabigbig na ti kinalupoy na ket masursuro na ti agpakumbaba. Kalpasan na inusar ni Apo Dios ti trabaho nga isu ti pakaamuan tayo ken kuana akas San Pablo. Saan na tayo nga usaren ni Apo Dios no di tayo masursuro ti agpakumbaba kakabsat. Anyat makapakired nga rod nga maadal tayo kadetoy. Saan la kuma nga agal alumiim? Uno, saan ka kuma nga agal alumiim kunak kuma? Nga agserbi ka na po Diyos. Uray no ordinaryo ka lang. Uray no nanumuka ti panagkunam. Wenno uray no adda dagiti nagbasulam ti napalabas. Wenno adda nakamulitan tinaga mo. Kabsat, kunak keng ka, di mo kung kunain nga di ka maikari. Deta tigapuna ngay may ni Apo Jesus dito'y lubong para kadigiti managbasol akas kada tayo. Dagiti na itublak tapno bitbiten na tayo. Dagiti na burak tibiyag na tapno pagbalinan na tayo wenno pagbalinan na tayo manen asibubukel ken pabarwen na tibiyag tayo. Imbes nga itarayam ni Apo Dios kabsat no kastoy ti kasasaan mo. Umasideg ka ket diken kuana ket awaten na ka nga si iiliw nga kas nalakong kunaapay nga italang nga imay ka. Agtultuloy palaeng ni Apo Dios kadetoy nga trabaho na mangawawis ti kas ken kas kanyak. Agtultuloy amang isalakan kadigiti managbasol. Kaputay isu ti mangbalbaliw ti biag ken mangpapigsa kadigiti nalupoy. Dagitoy man ti upat nga maadal tayo kadagitoy ordinaryo nga tattao ti Biblia nga nangagan tayo ita. Umuna nakita tayo nga nagbalin dagiti ordinaryo nga tao nga tibiyag da ket nagbalin nga extraordinaryo gaputa nagpausar da ken Apo Dios. Dayjay ti main nga nasursuro nga mintayo kadagiti upat. Umuna intalek da ti biyag da ken Apo Dios. Napadasan niyo kadin tinagkaproblema nga kaskala na pisit, na pandagan, na ibawod ti parikot nga di mo magabenan. No siyak di damagam kabsat namin adu nga napadasak detan. Mabalin siguro nga detoy ket pinansyal, emosyonal, relasyonal, spiritual. Datay awan ti makaawat keng ka gaputa kaslala agmaymaysakan kadetoy nga lubong. Wenno inwaksidakan dagiti patpateg mo ti biag.
kaslawan na batin nga namnama nga agpatuloy kapay nga agbiag. Ti panagtalek kanapo Dios ket napateg nga paset ti pamati tayo kanapo Jesus. Amirisen yo no kasano nga kauneg ti kinasapulan da Josef ken Maria nga nagtalek ken Apo Dios nga nagtungpal ti takemda nga agbalin nga naidagaan nga naganak ken ni Apo Jesus. Saan da nga matukod a maawatan dagiti amin nga mapaspasamak ti sangsangwenda ti biag. Ngem nagbiag da ti inaldaw-aldaw nga uray di da amuno anantot sumaruno. Basta nagbiag da itang alaw, agdepende da nga ni Apo Diyos ti mangiturong kadakwada. Umuna nga natuok nga narik na da ket jay panakaibabayin ti di may lawlawag a panagsikog ni Maria. Jay panaganak ni Maria ti ubong dagiti taraken nga animal. Dayjay panaglibas da nga pimanaw jay Bethlehem gaputa adda digiti mangdangran kadakwada. Ken kalpasan na jay napanda panaglemeng ijay Ehipto nga ijay tinang padaklan da ken ni Apo Jesus gaputa papatay daydi agturay amin nga ubing nga lalaki dayjay tinapasamak tay kungkunad nga niños inocentes. Basit la detoy nga nasirip tayo nga nakasuutan ti panagtalek da Maria ken Josep ti biag da ket isu nga damaget kang kakabsat kasanumet ti level ti panagtalek mo ken Apo Dios kadetoy nga panawen ti pandemya no nawa ng katrabaho no nagkurang ti pagbiag mo nga madama gaputa sagsaginit ti masapulam no mabutbuteng ka nga at makaakar kang ka ti COVID-19. Mawatam mi digitoy ngem kasano ti panagtalek mo ti rukod na. Kakabsat tuladen tayo ket di ti panagtalek nga impakita da Josep ken Maria. Ket tarabayan na tayto ni Apo Dios kas kunana detoy Jeremias 17:7 ngem bendisyonak ti tao nga agtalek kanyak. So ti may kadwa nga masursuro tayo kadetoy nga panangamiris tayo ti biag dagiti ordinaryo nga tattao ti Biblia nga inadal tayo ket nagsakripisyo da ken Apo Dios. In sakripisyo ni Josep ti dayaw na. Ni Maria in sakripisyo na ti masakbayan na nga agmalin nga normal nga asawa. Dagiti agpaspastor ket pinanawan da di trabaho da tapnon mapanda agrukbab ti Mesias. Dagiti mago ket nagbiyahe da manipud ti adayo a lugar ket in sakripisyo da ti kinakomportable ti biag da ken sinaranget da ti peligroso ti panagbiyahe. Kitammuyo kadi nga pati ni Apo Dios Ama ken ni Apo Jesus ket nagsakripisyo da met para kadatayo. Gayam ti ket ko nga saruno ket ti panagsakripisyo ket detay panangi-give up ti maysa a banag para ti sabali. Basit deta nga panakailawlawag kadetoy sumaruno nga bersikulo nga ibagak kada kayo gapu ti kasta unay a panagayat ti Dios ti lubong uray no managbasol. Inted na ti bukbugtong anak na. Tapnon ti siya sinuman na mamati ken kuana ket sana matay no diket agbiag ngagnanayon. Juan 3:16. Deta kakabsat ti ultimo nga eksampol ti sakripisyo. Ti may katlo nga maadal tayo ket nagtungpalda ken Apo Dios. Uray no kasano ti rigat da. Ti panagtulnog ket parte ti panagrukbab wenno panagdaydayaw. Bunga detoy ti panagyaman tayo ti grasya nga impay ni Apo Dios uray no saan tayo nga may kari. Imparangarang ti panagtulnog tayo ken Apo Dios ti pamati tayo ken kuana. Jay puso ang natulnog ti kaskanan gaputa mabalin mo ti agtungpal ti sumagmamano nga bilin kasla pakitang tao. Kalpasan na maumakan nang nangrunan o makakita.
Ngem tayo na impapuswan a panagtulnog, ket agaramid katay takem mo para kana po Dios nga kaslaadda na po Dios sa kasangsangom, kabayatan ti panagtrabaho. Ket ti may kapat, nauneg ti pamati, dagidi ordinaryo nga tao nga inadal tayo, nauneg ti pamati da kana po Dios. Kakabsat, deta ti pagubugan, ti panagtalek, panagsakripisyo, ken panagtulnog kana po Dios. Napateg unay ti pamati kada tayo nga Kristiyano. Daytoy ti makaparagsak kana po Dios. Diay Hebreo Kapitulo 11, versikulo 6. Ngem no awan ti pamati. Kita yu di dyan. Sana mabalin ang maparagsak ti Diyos. Tano umasideg ka ti Diyos, masapul nga patyem nga da Diyos, nga manggunggo na kadagiti agsapul ken kuana. Kunana di versikulo 1 kakabsat, no adda pamati tayo, di tayo agdua-dua apumudno. Kunana ijay, dagiti namnamaen tayo, ket natalged tayo, nga adda dagiti bambana gadi tayo makita. Dagiti inadal tayo, adda kunti pakaigibusan dito yung mensahe kakabsat. Dagito iti may batimi nga leksyon. Uno sublian akmampay. Dagiti inadadal tayo ti biag, dagiti ordinaryo nga nagkakauna nga tattao ti Biblia, ket nagnada anapnuan pamati, isu nga nagtalekda, nagtulnogda, ken nabaelen dati nagsakripisyo para kanapo Dios. Nagimasen kabsat, no adda kumapamati tayo amin nga kastoy. Ket detoy panggibus mi kadetoy nga napintas nga mensahe ni Pastor Mark, detoy ti may bati mi nga leksyon ti pamati, apadasen tayo kuma nga suruten. Iturong yo ti panunot yo, kadigiti banag nga kabaelan yo nga ramiden, imbes nga detay pagduad-duan yo. Amuyo no dakit kitain yo ket kayak detoy ti kunam, ket nalaka nga maaramid mo, ngem no kunam kabalak nga ta deto, no agduha dawa ka, nalabit di mo kabala. So nga iturong yo kadigitay kabailan yung aramiden, tapno no mabuild ti pamati tayo. May kadwa, ti panunutin yo kadigitay bambanag nga makaited ti pamati, imbes nga tay makapagduwa-duwa kada kayo. Sapay kumatawan ti asawa yung agkong kuna, sana agbalin deta. Maya nga ta deta. Pangasiyo kakabsat, mimisis, suportaran nyo di kita asawa yung tulungan nyo nga mabuild ti pamati at bagbagida, babayan ti panangipayumet ti pamati ti kabailanda. Tumulong kayo ti sabali nga mangpakired ti pamati da. Di kayo ito mapupuutan nga pakiridan nyo met ti bukod yo pamati in the process. And then, saan kayo mabutbutan ko mga masubok kakabsat? Kaputa digitay tao nga saan nga nasubok, ket nalablabit di damit mapagtalkan. Kasla philosophical wenno secular nga ruwar ti simbahan ko mga pampanunot na gitoy. Ngem kinapudno na ket adda spiritual basis amin dagitoy kakabsat. Kamaudyana na, sangkon nga Ilocano dito nalatak nga quotation ti maysa nga manurat nga tinagan na ket Corrie ten Boom. Ngem sanak nga agbayin nga mangibati ka detoy gaputa kasla moderno nga panaka-i-rewrite ti Hebrews 11 ti kayat na nga sawen. Faith sees the invisible, believes the unbelievable, and receives the impossible. Agyamanak ti oras nga impayo, aginggat ti sumaruno arabi manen inton Martes, na imbag nga oras yo amin na sangapada.